Birden gözüme bıçak saplandı küt diye. Allah! 5 yılda tam 8 ameliyat geçirdim. Kabus gibiydi. Hayatımın en kötü 5 yılıydı. Bir gün dayanılmaz feci bir baş ağrısıyla uyandım. Sonra sol gözümde şimşekler çakmaya, böyle sineğe benzer cisimler uçuşmaya başladı. Böyle saçınızı başınızı yolmak istiyorsunuz, böyle üstünüzü başınızı yırtmak istiyorsunuz, çılgınlar gibi bağırmak istiyorsunuz, yeter deyip böyle kafanızı böyle boğazınızdan tutup böyle kesip atmak istiyorsunuz böyle. Doktor dedi ki acil ameliyat. Eğer bir iki gün daha geç kalsaymışım tamamen kör olacak. Üstelik ameliyata giren Cengiz Hoca göz sinirlerinden birini kesmek zorunda kaldığını söyleyince iyice tırlattım. Dedim Allah'ım bu nedir benim başıma gelen? Üstelik ameliyatlı gözüm küçüldü. Ve o sıra annemi kaybetmiştim daha yeni. Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Genç yaşımda yıktı beni kederler. Ameliyatta gözümün içine gaz koymuşlar. Doktorlarım bana bunun bir mucize olduğunu söylediler. Çünkü bu kadar çok ameliyattan sonra artık bir gün o ameliyat masasından kalkamayacağınızı düşünmeye başlıyorsunuz. Retina dekolmanlı. Ulan milletin pantolonu, cebi, poşeti yırtılır, bizim gözümüz yırtılıyor. Anında teşhis ve müdahale çok önemli. Ameliyatın iyi geçtiğini, her şeyin yolunda olduğunu söyledi doktorlar. Ama öyle olmadı. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Ne haber, nasılsınız? Hamdolsun, şükür diyelim. Ben biraz kabus gibiydi. Hayatımın en kötü 5 yılıydı. Bir gün dayanılmaz feci bir baş ağrısıyla uyandım. Sonra sol gözümde şimşekler çakmaya, böyle sineğe benzer cisimler uçuşmaya başladı. Birkaç gün geçer diye bekledim. Ağrı kesiciler alıp kafama bandanalar sarmaya başladım. Ağrı azalmadı, geçmedi. Bir hafta sonra bir devlet hastanesinde zar zor randevu bulabildim. Göz doktoru baktı, muayene etti, hiçbir şeyin yok dedi. Nasıl yani hocam, ben halüsinasyon mu görüyorum dedim. Onu bilemem, bir şey gözükmüyor deyip beni postaladı. Ağrılar, şimşekler, böyle saçma sapan uçuşan tuhaf yaratıksı canavarımsı cisimler böyle çok tuhaf bir hal almaya başladı. Kendimi bir video oyun içerisinde sanki böyle saman gözlük takmış da öyle gerçekte olmayan cisimleri, hayvanları, canavarımsı böyle varlıkları kış kış böyle yakalamaya çalışırken buluyordum her zaman. Dedim herhalde ben kafayı yiyorum. 46 oluyorum herhalde. Dedim bu böyle olmayacak. Kalkıp Cerrahpaşa'ya gittim. Dedim aman doktor bey beni acil muayene edin dedim. Yok anam nerede? Tuttular beni muayeneden önce oraya buraya para yatırmaya, bağış yapmaya, malzeme almaya gönderdiler. Koca üniversite hastanesinin sponsoru benmişim gibi sanki tek başıma. Neyse gittik aldık geldik yaptık ettik falan filan feşmekan derken muayene ettiler. Allah razı olsun. Doktor dedi ki acil ameliyat. Durum ciddiymiş. Ameliyat olmam gerekiyormuş ama onlar bu ameliyatı yapamayacaklarmış. Baba. Vay arkadaş. Doktor bu ameliyatın bu hastanede olamayacağını söyleyip bana böyle bir kaşeli imzalı bir kağıda özel bir doktorun muayenesinin adresini verip postaladı. Bende para yok. Bende o para nerede? O para olsa 2 haftadır bunca acıya, sancıya, ağrıya, saçmalığa dayanır mıydı? Tünde. Vallahi tünde. Açlıktan boğazımız kokuyor. Özel doktora, özel hastane verecek param olsa niye sürüneyim ki kardeş böyle devlet hastanesi köşelerinde? Ben garip, ben yetim. Hiç yani kim anlatıyorsun ki? Dinlemedi tabii. Bak dedi başının çaresine. Ben de özel bir hastanede çalışan acil doktoru yeğenimi arayıp olan biteni anlattım. O da beni mezun olduğu okuldan arkadaşının çalıştığı Galata Kuledebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gönderdi sağ olsun. Bu hastane sadece göz hastanesi. Tam da aradığım yer. İstanbul'da zaten bir tane var. Hemen gittim, tanıştım, elini sıktım. Anlattım durumu. Ön muayene yapıp beni retina servisine gönderdi sağ olsun. Çok zor. O olmasa da işler daha da zor olacaktı. Eğer izliyorlarsa selam olsun buradan. Retina doktorları beni detaylı muayene ettikten sonra acil ameliyat dediler. Eğer birkaç gün daha geç kalsaymışım kör olacakmışım. Ertesi güne apar topar ne olduğunu anlamadan ameliyata girdim ve benim için hayatımın en kötü, kabus dolu 5 yılı da başlamış oldu. Ameliyatta gözümün içine gaz koymuşlar. Bu gaz ben böyle yüzüstü uzanacak şekilde 45 gün boyunca retinadaki yırtığı onaracakmış. Tık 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 damlayacak ve onaracakmış. Bak sen. Yersen. Sonra da gaz kendiliğinden uçuşup gidecekmiş gözümden. Ameliyattan sonra yırtık sağ gözüme de geçmesin diye lazerle çizdiler sağ olsunlar. Buna da şey diyorlar 360 bant çerçeveleme gibi bir şey herhalde bilmiyorum. Hastalığımın adı da retina dekolmanı. Ne seksi bir hastalık ismi. Aman ne seksi bir hastalık ismi. Retina dekolmanı. Retina dekolmanı. Ulan milletin pantolonu, cebi, poşeti yırtılır, bizim gözümüz yırtılıyor. Nasıl bir Allah'ın sevgili kuluysam ki artık. Ameliyatlı gözüm kan revan içinden. Nah bu kadar şişmiş böyle. Hiçbir şey göremiyorum ve içi kan içerisinde. Bakın hala şu an bile var, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Gördünüz mü?
45 gün yüzüstü yatmak beni mahvetti. Anam. Sonunda da becerememişim zaten. Çok zor bir pozisyon çünkü. Doktorlar baktılar, olmamış, bir daha ameliyat olacaksın dediler. Dedim hayda. Yine yattım ameliyat masasına. Yine gaz koydular. Yine aynı ağrılar, aynı yatış pozisyonu ve sonuç fiyasko. Üstelik ameliyata giren Cengiz Hoca göz sinirlerinden birini kesmek zorunda kaldığını söyleyince iyice tırlattım. Dedim Allah'ım bu nedir benim başıma gelen? Kas kesilince göz kapağım düştü. Kas çalışmıyor artık, bitti. Şöyle dolaşıyorum bakın. Neyse, 3. ameliyata girdim. Başıma gelen şey, yaşadığım sorun göz hastalıkları içerisinde en zor olanlardanmış. Bu kez göz merceğimi çıkardılar, yerine yapay mercek taktılar. Ve gazı son kez deneyeceklerini söylediler. Yine aynı kahrolası süreç, aynı ameliyat öncesi psikoloji, aynı korkular, darmadağınık bir ruh hali, bitmeyen acılar, tek gözle yaşam, 45 günlük yatış pozisyonu süreciyle yine aynı fiyasko, aynı hüsran. Yine olmadı. Yine olmamış. Kafayı yiyeceğim. Gaz bir türlü gitmesi gereken yere retinanın yırtığına gitmiyor arkadaş. O yırtığı onaramıyor. Çünkü o pozisyon o kadar zor ki 45 gün boyunca sürekli böyle kalmanız gerekiyor. Sadece tuvalet ve yemek ihtiyacınız için kalkacaksınız. O kadar. İğrenç bir şey. 4. ameliyata girdim. Bu kez gaz yerine silikon koydular gözümün içine. Tekrar aynı acıları, aynı süreci yeniden 4. kez yaşarken bu kez şükürler olsun doktor oluyor galiba dedi. Sonunda işler yoluna girmeye başlamıştı. Derin bir çektim. Koştum doktorlara, pasta, baklava ne varsa aldım getirdim. Neden bu kadar çok gaz denediler anlamadım. O acılarla bunları düşünmeniz mümkün değil. Gaz silikona göre daha hızlı, onarıcı ve daha efektifmiş ama bende işe yaramadı. Yırtık çok derindi ve kör olmak üzereydim. Gazlı yöntemde ikinci bir ameliyat olasılığı çok düşüktü. Silikonda ikinci bir ameliyatla gözün içinde kalan silikonları da almak gerekiyormuş. Tabii eğer gaz bir kere de başarılı olursa. Bu piyango gibi bir şey lan. Kaç kişi vurur ki böyle bir şey? Bu lanet pozisyonda. Milyonda birdir herhalde gerçekten. İyi de kardeşim gözümün içine 3 kez cerrahi operasyonla girildi ve göz kendi işlevini büyük oranda yitirdi zaten yani. Silikonla en azından 2 ya da 3 ameliyatla daha hızlı ve daha az hasarlı toparlayabilirdim belki de. Neyse dostlar, girmem gereken yeni ameliyatlar ve önümde bitmek bilmeyen upuzun bir ameliyatlar süreci, iyileşme süreci vardı. Dedim bu böyle olmayacak. Ben de kalktım, taşındım. Hastanenin arkasında ev tuttum. Galata'da, kule dibinde. Galata Kulesi'nin arkasındaki sokakta. Çok güzel bir sokaktı Tatar Bey. Buradan komşularıma da selam olsun. 5. ameliyatın vakti geldi. Bu sefer silikon parçacıklarını alacaklar gözümün içinden. Ameliyatın iyi geçtiğini, her şeyin yolunda olduğunu söyledi doktorlar. Ama öyle olmadı. Kafamı bedenimden söküp atmak isteyecek kadar dayanılmaz çılgın baş ağrılarım olmaya başladı. Neyse ki hastane artık komşumdu. Apar topar acile koştum gece yarısı. Kalan silikon parçacıkları iyice temizlenmeyince glokom denilen göz tansiyonumu yükseltmişti. Ne yükseltmesi, fırlatmıştı. Kafamı böyle duvarlara vurmak istiyordum. Dayanamıyordum, bağırıyordum, çağırıyordum böyle. Göz tansiyonu acısı çok fena arkadaşlar. Üstünüzü başınızı yırtmak istiyorsunuz. Böyle boğazınızdan kafanızı koparıp böyle atmak istiyorsunuz. Neyse sakin ol Zafer. Allah kimseye böyle bir acı vermesin. Böyle saçınızı başınızı yolmak istiyorsunuz. Böyle üstünüzü başınızı yırtmak istiyorsunuz. Çılgınlar gibi bağırmak istiyorsunuz. Yeter deyip böyle kafanızı böyle boğazınızdan tutup böyle kesip atmak istiyorsunuz böyle. Neyse. Neyse sakin ol Zafer'ciğim. Göz içi basıncım beni yeniden körlüğe götürecek kadar yükselmiş arkadaşlar. Hemen ilaçlarla müdahale ettiler. Düşmeyince sabahın 7'sinde apar topar ameliyat aldılar. Zeynep Hoca girdi ameliyata. 6. ameliyatta 6. Artık narkoz yemekten ölüp bitmiştim. Beni bu kez uyutmamalarını, sadece gözümü uyuşturmalarını söyledim. Çırpındım, ağladım, sızladım, yalvardım, yakardım. Anestezi doktorunu sonunda ikna edebildim. Gözümün içinde kalan silikon parçacıklarını bıçakla temizleyip gözümün içini yıkayacaklarmış. Ameliyata götürdüler beni. Ameliyathane ekibi müzik açtı. Herkes birbirine günaydınlar falan, ne haber, nasılsınızlar falan diye muhabbetlere girdi. Dedikodular başladı. Ben ameliyat masasındayım ama hepsini duyuyorum tabii. Gözümde böyle bir bez, sadece gözlerim açık. Böyle havalar falan, morular her yerimden böyle şeyler. İğne yerleri, kanlar, manlar, bilmem neler falan filan, işte bilirsiniz o ameliyat şeylerin tesisatlarını. Onlar var. Ben yatıyorum böyle ama ayıkım.
Zeynep Hoca geldi, nasıl olduğumu sordu, biraz muhabbet etti, moral verdi bana ve sonunda ameliyata başladık. Şükürler olsun dedim, beni uyutmayacaklar artık. Çünkü her ameliyatta şöyle yapıyorduk. O ameliyatıma kim giriyorsa, hangi doktor giriyorsa, hazır mısın Zafer'cim seni gönderiyoruz şimdi diyordu bana. Ben de hazırım hocam diyordum. 3, 2, 1 diye sayıyordu. Bay bay yapıyordu, ben küt gidiyordum narkozdan. bu kez öyle olmayacaktı Allah'a şükür. Neyse Zeynep Hoca ameliyata başladı. Ben de her şeyin farkındayım. Ameliyathane ekibi hala konuşuyor, sohbet ediyorlar doktorla aralarında, kendi aralarında. O sırada ben de yatıyorum böyle kurbanlık koyun gibi. Birden gözüme bıçak saplandı küt diye. Allah diye bir bağırdım, bir çığlık attım. Aman Allah. Neredesin var ya, sedyeden fırlayacaktım böyle. Aman Allah. Düşünsenize o bıçağın gözünüze girdiğini hissediyorsunuz ya. Gözünüze bıçak batıyor ve siz onu hissediyorsunuz. Aman Allah'ım, korkunç bir şeydi. Ben şimdi gülüyorum ama o anda yaşamanızı istemem yani. Ama ben kaşınmıştım yani. Zeynep Hoca, Zafer'cim dedi, senin gözün uyuşmamış mı dedi. Dedim uyuşmamış hocam. O sırada affedersin dedi, özür diledi. Biraz daha bekledi gözün uyuşması için. O sırada tam da radyodan, ameliyathane radyosundan Ahmet Kaya'nın Acılara Tutunmak şarkısı çalıyordu. Hocam dedim bu şarkı size gelsin. Şarkı da bu. Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimiz. O başımda bıçakla cerrahi doktor. Ben size ameliyat masasında kurbanlık koyu. O dolaşmış. Neyse tamam. O dolaşmış elinde bıçağıyla. Neyse tamam abartmayalım. Vallahi abartı değil, öyleydi. Neyse artık tansiyon hastası da olmuştum. Evlere şenlik değil. Genç yaşında tansiyon hastası. Ömür boyu glokom damlası kullanacaktım arkadaşlar. 3 ayda bir düzenli kontrollere gitmem, ağırlık kaldırmamam, stres falan yapmamam gerekiyordu ömür boyu. Yeniden yırtılma olasılığı oldukça yüksekmiş. Üstelik artık gözlük de kullanamayacaktım. Bizim ailede bir göz problemi var. Benim de her iki gözümde doğuştan gelişen bir miyop ve astigmat problemi vardı ve bu 20'li yaşlarına kadar büyüyerek devam etti. Bu yüzden 20 yaşımdan beri ben gözlük ve lens kullanıyorum arkadaşlar. 45 yaşındayım, hala da gözlük ve lens kullanırım ama artık gözlük kullanamayacaktım. Yani numaralı gözlük. Yap gözlüğü ya. Hayatımın geri kalanını tek lensle geçirecektim sağ gözüme. Böyle lazerle yapılan miyop giderme operasyonları dahil hiçbir operasyon geçiremeyecektim. Göz içine en ufak bir müdahale çok riskliydi artık benim için. Çünkü retinam yeniden yırtılabilirmiş. Gözümün içinde kalan bazı silikon parçacıklarını bile almadı doktorlar. 7. ameliyat göz kapağı ameliyatı olacaktı. Neyse ki bu daha kolay bir ameliyattı ve ona da narkozsuz girdim. Artık ana ameliyatlardan dolayı oluşan hasarları giderecek, tedavi edecek ameliyatlar süreci başlamıştı benim için. Şaşılık ameliyatı da olmalıydım ama riskli diye ona da izin vermedi doktor. Sol gözümün kasları ameliyatlardan dolayı işlevini eskisi gibi yerine getiremeyince iki göz arasındaki kas aktivasyon dengesizlikleri ve simetri sorunları oluştu. Üstelik ameliyatlı gözüm küçüldü ve içinde hep kan var. En kötüsü de bunlar artık ömür boyunca taşıyacağım sorunlardı. 8. ameliyat katarakt ameliyatı oldu. Neyse ki o da gözdeki en kolay ameliyatlardan biri. Ona da narkozsuz girdim. Lanet olsun, artık bir ameliyat kolik olmuştum ve adını bile duymak beni irite ediyordu. Çünkü bu kadar çok ameliyattan sonra artık bir gün o ameliyat masasından kalkamayacağınızı düşünmeye başlıyorsunuz. Daha da kötüsü her ameliyatta soğuktan titremeler, o lanet olası narkozun etkisiyle birleşince hala hayatta olduğunuza kahroluyorsunuz. Her ameliyat sonrası hastanede en az 2 gün kalmak ve sonrasındaki o korkunç iyileşme süreci tam bir kabusa dönüşüyor sizin için. Her şey yavaş yavaş bitmeye, kendime gelmeye başladığımda doktorlara bunun neden başıma geldiğini sordum. Darbe, yüksek miyopi, üzüntü ve stres gibi şeylerden dolayı olduğunu söylediler. Bir darbe aldığımı hatırlamıyorum ama evet, yüksek miyopum vardı ve o sıra annemi kaybetmiştim daha yeni. Onun acısıyla, stresiyle, bunalımıyla yüksek miyopi de birleşince sanırım o stres gözüme vurmuş ve retinamı yırtmış. Tüm bunlar bu yüzden başıma gelmişti. Annem benim için çok değerliydi çünkü ben babasız büyüdüm. Ve annem bana hem babalık hem de annelik yaptı. Bu yüzden korkunçtu, yıkılmıştım yani. Heyhat, kader işte. Tedavilerim ömür boyu sürecekti. Genç yaşımda yıktı beni kederler. Kendi kaderime sitemkar oldum. Ağlayan sonunda güler dediler. 8. ameliyattan sonra azıcık da olsa gülmeye başladım. Hastanenin artık demirbaş hastasıydım. Neredeyse bütün bölümlerine gidiyordum. Retina cerrahisi, glokom, kontak lens, oküplasti ve şaşılık bölümlerine 3 ay ya da 6 ayda bir düzenli gitmem gerekiyordu.
Ve hayatıma, eylemlerime, hareketlerime dikkat etmem gerekiyordu ömür boyu. Bu ameliyatlar süreci tam 5 yılıma mal oldu. 5 yılda 8 ameliyat geçirdim. 5 yılda tam 8 ameliyat geçirdim. Şimdi düşünüyorum da beni onca ameliyata, onca acıya, onca kabusa direnmeye motive eden şey yaşama sevinci. Hastanenin bir rahibe okulundan dönüştürülen yüzlerce yıllık tarihi mimarisi. Pek de hastaneye benzemeyen o büyüleyici, mistik atmosfer ve arkadaş canlısı doktorların olması. Galata'nın ve Boğaz'ın o tarihi ambiyansının bana kattığı huzurdu. Hastanenin bütün doktorlarına, bütün emektarlarına, çalışanlarına selam olsun eğer izliyorlarsa. İşler yavaş yavaş normale dönüşmeye başlayınca ben de artık oradan taşındım. Önce Avrupa yakasını, sonra da Anadolu yakasını ve İstanbul'u tamamen terk ettim. Şimdi ameliyatlı gözüm %65, %70 oranında görüyor. Cisimleri eğri görüyor, yamuk görüyor. Yakını göremiyor, seçemiyor. Diğerine göre daha küçük, sağ göze göre daha küçük göz merceğim. Orantısı ve simetrisi bozuk ama olsun yine de buna da şükrediyor insan. Çünkü doktorlarım bana bunun bir mucize olduğunu söylediler. Hastaneye ilk yattığım gün görme oranım %10'a kadar düşmüş. Zaten o yüzden eğer bir iki gün daha geç kalsaymışım tamamen kör olacaksın demişlerdi. %10'dan %65'e 70'e bunca riskli ameliyatlardan ve onca acıdan sonra gelmiş olmak yine de umut verici. Ve onlar için, doktorlar için bir mucize. Bu milyonda bir gerçekleşen bir durumdu. İlk ameliyatta kurtulamamıştım. O milyonda birin içinde değildim gazla. Ama %10'dan %70'e çıkan o 1 milyonda bir insanın içindeydim ve bu da beni bir mucizeye dönüştürüyordu. Çünkü genelde bu kadar derin yırtıklar ya körlükle ya da %10, %15, %5, max %20 o bile çok zormuş. Bu seviyelerde kalıyormuş. Kıssadan ise siz olun, hiçbir şeyi ertelemeyin. İlla geçer, aha bugün aha yarın geçer diye hiçbir şeyi ertelemeyin. Hastalıklarınızı, sorunlarınızı ihmal etmeyin. Anında teşhis ve müdahale çok önemli. Ben çok vakit kaybettim. Hem ülkedeki sağlık sisteminden dolayı hem de bizim geleneksel olarak ya tamam kardeş ya birkaç gün daha bekleyelim bakalım geçmezse gideriz doktora rahatlığımızdan dolayı. Belki param olsa ya da sağlık sistemi düzgün çalışsa her şey çok daha farklı olabilirdi. Belki de bu kadar travmatik bir şekilde yaşamazdım bu süreci. Bu kadar çok hasar kalmazdı üzerimde. Bu süreçte çok araştırdım bu konuları. Retinamız gözde ışığı algılayan en temel unsur. Gözdeki tavuk karası sarı nokta gibi böyle en kritik, en temel sorunlardan. Ayrıca diyabet de, şeker hastalığı da retinayı yırtabiliyormuş. Gözün arka tabakasındaki retinada sıvı ayrışması oluşuyor. Yaşa bağlı olarak da deforme olabiliyor. Işığı eskisi gibi algılamamaya başlayınca körlüğe kadar gidebiliyor. Işık yoksa gözün bir anlamı da yok. Çünkü gözümüz ışığa göre evrimleşti. Milyonlarca yıl karanlık ortamlarda, mağaralarda yaşayan yarasaların görme yetilerini kaybetmeleri gibi. Buna evrimsel biyolojide körelmiş organlar deniliyor. Evet, yarasalar evrimsel süreçte göz geliştirdiler ama zamanla bu organları köreldi. Karanlıkta yaşadıkları için ve onun yerine görme yetisi yerine ses frekanslarıyla yollarını bulmaya başladılar. Bu sorunu yaşadığım ilk ana kadar, ilk saniyeye kadar retina nedir bilmezdim. Retina dekolmanı, retina yırtı. Aman Allah'ım. Uzaktan yakından ilgim yoktu. Ya arkadaş bir benim başıma mı geldi bu lanet olası milyonda bir hastalık diyordum kendime. Aman dikkat edin siz de. Evlerden Irak. Ben hayatımın geri kalanını bu hastalık üzerine şekillendirdim. Bu süreçte göz egzersizleriyle, şaşılık egzersizleriyle, göz kaslarımı geliştirme egzersizleriyle, stresten ve darbeli ortamlardan uzak kalmaya çalışarak, doğal beslenerek, spor yaparak, egzersiz yaparak ve zeaksin, aksantin gibi böyle takviye edici, göz için iyi gelecek böyle gıda takviyeleri alarak, A vitamini takviyeler alarak, balık yağı mesela, morine karaciğeri. Bu şekilde yaşıyorum. Bu kadar acılı, bu kadar travmatik bir süreci, bu kadar uzun süren bir süreci önce psikolojinizi düzeltmeden asla en az hasarla atlatamazsınız. Doktorların her dediğinde yapmadım tabii bu arada. Örneğin ağırlık kaldırıyorum ama kontrollü olarak. Sonuçta kaslarımı kuvvetlendirmem ve yağ oranımı dengelemem gerekiyor. Estetik sorunlar artık bir yana daha az görmeye, cisimleri de eğri görmeye alışıyorsunuz artık bir zaman sonra. Ama gözümün içinde kalan silikon parçacıkları kafamı böyle her eğdiğimde veya yukarı kaldırdığımda ki özellikle egzersiz yaparken bu çok sık oluyor. Gözümün önüne böyle sis perdesi düşüyor. O parçacıklar kapatıyor gözümü. Ve o an her yer bembeyaz oluyor, hiçbir şey göremiyorum. Bu sık ve düzenli egzersiz yapmamı ne yazık ki engelliyor. Ama yine de yılmıyorum. Yanı sıra retinam ışığı dengesiz ayarladığı için iç ve dış mekanlardaki gece ve gündüz farkından dolayı hava kararması, hava aydınlanması, güneş, az ışık, bulut falan derken
Böyle ışık değişimlerinde sersemlikler, baş dönmeleri falan yaşıyorum. Özel güneş gözlüğü takıyorum bu yüzden. Çoğu kez evin içinde bile hatta. Çünkü evim hayvan gibi güneş alıyor. Ne haber artist? Aynı zamanda dostlar, retina cerrahisinin gelişmesini bekliyorum. Teknolojiyi yakından takip ediyorum. Yeni teknolojiler, yeni ameliyat yöntemleri çıkarsa kaç yaşımda olursam olayım bu sorunlardan kurtulmak için ameliyat masasında yeniden yatmaya hazırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevdiklerini de bu konu hakkında bilgilendirmeyi, dikkat etmelerini söylemeyi unutmayın. Eğer benzer sorunlar yaşadıysan, bir retina ameliyatı geçirdiysen veya hala hazırda yaşıyorsan, geçiriyorsan bana yorumlarda yaz, olur mu? Ne yaşadığını, neler çektiğini bilmek istiyorum. Ben de herkese mutlaka cevap yazıyorum ve bilgilerimi aktarıyorum, paylaşıyorum. Bu tür içerikler hoşuna gidiyorsa kanalımdaki diğer sağlıklı işler ve bilimsel işler videolarımı da izleyebilirsin. Kal sağlıcakla.